Nai cila sosonay, tangasa ci Lamongan a tato'asay a ki'orot no mita haw, maharateng ako ko caay nara a tayni kitanan no faloco' no mako. O 'orip ta tamdaw, malecad ko kakaya'ay i pic. Haw. Ya i pic kakaya', saromi'ad han ta mikiwkay kiyami. Tahadaw, tahadaw saan kora, ya 前提 no mita saan mako haw. Kansiya no iso. Nawhani, na ira iso ta mihekal. Na mi'orong iso to siwcika, tala cali isan Ama. O roray iso, nona remes no miso, nona liwahan no miso haw Ama. Sapiadah sato to roray no tini kami nani hekal, pifalahan no niyam, sa fangcal kami tini a hekal haw Ama, malacecay kami. Nawhani ira kiso haw, pilimekan niyam kiso, pidahacan niyam kiso, sa fangcal kami a hekal ma, mantay no niyam haw Ama, 谢谢 han niyam kiso, nanay. Awahan iso, masamaanay kami hakiya, sa kami, kaira no miso haw, tengil kami to fangcalay iso, codad tini kiwkay haw Ama, sakafangcal niyam, sahaci no miso to kaawa no niyam, caay kaedeng no niyam haw Ama, tayni kisonan, tini fangcalay no miso codad sa, dah niyam to roray niyam, to sakafangcal no demak niyam i hekal, Ama, ikor tona. Mami a lihay no niyam haw Ama, tona sowal iso, dengan tini i Cipaloan to sakafangcal sa kami haw Ama, nanay tini han niyam i nga i 刘牧师, na ngoyos nira a padodo to fangcalay Kawas, kafangcalay sowal no miso tini i Cirakasay kiwkay. Masa haw mala, 'idec, 'idec kamo o Cirakasay kiwkay haw. Awa ko rawraw niyam a patireng nona kiwkay sa kami haw Ama, wama niyam. Tini han niyam kansiya, ngangan ni Kristo, 求主耶稣将我们一切的困难交到你手上，将我们的所有的恩典